Sir Rajesh Tisso aphansi neli apor piponpo. Sir, nangliphansi neli labangso mic abang hand over lo. Neli apor abang hand over lo. Aphrangsi APHLC Diphu Municipal Board a committee pen kepatirpi pon pini dharna bangso ka protest amei along nangkachetongdun Central Committee, APHLC Central Committee amei pu Sarjai Kathar, Women Wing Central Committee, lapen Youth Wing Central Committee, Diphu Constituency Committee, lapen Diphu LA Committee pen danglok, ahin ahin pen nangkachetongdun aphan pini kardom pajirlo. Kardom. Pini prang jong pinang thanlo. Lasi neli ami kethanji abang pading-olo. Lasi apor alam aso. Lasi asapso pensi kijutpo. Pini son pho aphuthak si ilitum ladak kachesong pedolo. Kechengsi abang ke constitution ateng pen election pedo nangpo. Laso alam neli kaningje kangtung abang lapu-helo. Bang kaprek kaprek a district along ta panchayat election punon, gaon panchayat election punon, municipal election punon, apor ateng pen pedo. Tangte Karbi Anglong a district council along kopi apotsi pini arni ta ilitum ladak dharna pado haihedet, election pado haihedet. Election pado hai nangji apotlo, alangtum kepado haihedet, kepadodedet ke, mupen jutang jong pinang tum ringjilo. Lake akasiksak akaprek thang, akasiksak ta ave, kapathitap. Kecham keche apor, sai tiki apor pu, lahai kepathitap pensi election kepipe. Lake dak Congress aphan le kaphere ta kali. Kaprek kaprek ASDC, kaprek kaprek political party aphan le kaphere ta kali. Alangtum along tangka poisa kave pen apot le kaphere ta kali. Kipi ahe ta kali. Ladak ke town committee ba municipal abodi along abang ke APHLC atum cheraidetpo. Lapusi ilitum pathitap pathipru pen MLA election paparna, la aphi le itum nang pusi alangtum kapethesi pi ahe. Labang ke alanglitum rat aphan le pamang hunta isar ta kalam. Lasi labang ke ilitum kroi nangnelo. Lake apor ateng pen non, pradin pen election abang padovek nangpo. Lapen election, municipal election pedodet ke abang ke, ilitum kachesong abang ke oi dei. Lalo. Lapen Ambani Adani aphan longle kepeksi Karbi Anglong Inglong aso atum kedovek atum tharli si alangtum kaprek kaprek a project nangkeklemji ahormu. Dak nangkesemarji nangkeji nangkekim nangkerangji pu abang ke. Labang ke choklo bon. Kepek tangan ta choklo lapen hala kedo tangan ta choklo pusi neli matha ta. Non Karbi Anglong angkang along jitu Karbi Anglong Council pen, jitu District Council Reserve Forest, lapen State Forest, lapen ke Central Forest. Latum Council pen jitu kacherai, habit kacherai, abang ke lake choklo to. Ipuji alam do-oilo. Seta Central Reserve Forest si Karbi Anglong ke ko-an a thousand thousand bigha ke Central Reserve Forest si cherailo. Kopilo itum ale ilong. Hang davi. Council atum ta long-ode. Itum dak local atum ta sakuri ta chuklem longle. La amat alongle abang dam. Ladak Longle along CRPF camp ni pidak pinang a bigha dak nangpilo. Alongle cherailo. Ladak ta CRPF camp pulo, battalion pulo dak. Jok a Karbi Anglong aso dak itum dak battalion long-ode dak. Lasi lapusi chak thap chak pu, chojor thap chojor pu. La battalion atum ta government a-department mati. Force a-department apotsi bang longle lagi nanglo. La akejoi lagi pi kali lagi. Akejoi lagi solong lagi pi kali. Non hala Nagaland border along commando training center pu akejoi lagi pi kali la. Council atum poisa kecho-ensi laso commando training center kipi. Ajat puno lake council atum longle kachojor lok asai si klemlo. Lasi Karbi Anglong arat aphan pachini atum ba lahelo. Non labangso BJP a-government jongsi Karbi Anglong charibom lang pulote ilitum alongle, ilitum arong ata puke nangjor lor pu. To thai le. Latum ason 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 a-project vanpo, a-company vanpo, ladak company along ko-an ana pharo pharo amonit atum dak employee nangji. Halatum aphan adim kepek asai si alangtum klemjok. Labangke ilitum Ambani kali, Adani kali, jok aphan ta pidek thelo latum. Lake bangke clear lo. Lapen atum thu itum hemtek alam ke bihek emang kethek pen lake, itum birthright lo lake. Autonomous State Article 244A ke lake. Itum longvek nangpo. Ta kopi apotsi kelongle pulote, ilitum non 2025 pen lapen aphrang council ke kedo kecheng pen, council nangkangni kecheng pen hemprek nangpo pu halabangso ahut non an council kachari atum ahokpet hemprek kehang kali. Kacheparjan chot non lahai leader atum isi party ta nanghaipo. Oh. Tangka kechopanglimpo council along. Kali kalang lang klem thappo. Government tangka kechophangnopo. Lapu-an amat ahemprek keteng lo. Lasi lapu lo. Lasi mo pen iphrang jong le nu Dhanya Korte atum ningjelo. Hemprek kehang ke council non government BJP charibom elected MP, MLA lapen MAC atumsi japon nangji. Non abangke hala komane organization ho, komane NGO ho, ko halatum aphi si kedun. Phra kumi alam lo. Lasi lason kalidet nangji. Jongsi Karbi Anglong chitu nangji, Karbi arat reng nangji, lapen ke itum a-Karbi Anglong alongle kayat reng nangji, lapen hemprek long nangji pulote alangtum pini penap pen amat EM, elected MAC pen, MLA lapen MP pen alangtum amat puji thano. Ta labangso council pangsamri lo, lapen la political party, di, a-party pen masi resign lamo, ni puji abangke. La kali ti ke alangtum hemprek kehang ya sige, no, kali le ji. Lahelo. Lapen ilitum solar project alam ne pen ta ningjelo. Ason ason a-project amen pen Karbi akhei aphan alongle kiki lapen ke ilitum aphan nangkepiduk chot a-project ke nanglelo pusi neli matha ta. Lasi akejutsi abang neli puang tung lahelo. CEM Tuliram Ronghang ke la immediate conduct of municipal board, municipal election as per the constitution. Lale election kepado haihe la, lale kaphere chot kali. Tuliram Ronghang abangke. Keche aso atum ha voter list amen ingthan ahe, uta kaphere lo bagi. Kali wala di. Oh, voter list amen nang kangthan ahe, uta kaphere lo. Lapen hala keche aso atum aphan jitu la trade license kipi, laso apot kangthan ahe ta la kaphere lo. Non ladak ong puja lo chiklo yo dhoma lo kangkir. Non anta la Karbi lapen Inglong aso atum aphan si pek-etlo, kaiti pachini atum. Klem hai ba. Klem hai kopi pulo kaphere lo. Tuliram Ronghang kaphere lo la. Hala ong puja lo nang thai bang ke yo di. Pajok aphan pek ahe. Lapen hala PGR, VGR. Itum theklonglo dak Bihari atum dothi pha, Bihar ko na ne UP pen kevang Bihari atum dothi. Laso a-PGR, VGR lo, ana longle adang kethe. Di, la ana longle adang kethe, kedothi. Ladak ke itum Karbi lapen Inglong aso atum det si kedo pute lale kaprek la. Kita non ke angtan ningje vang atum si ladak ke hapre hapre nok tikilo, sok tikilo, ason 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 dak sai tikilo. Oh, dak ningkan isi si kom se kom ta 2-3,000 crore dak ui ladak la PGR, VGR along ve long pen. Ningkan isi langsun ladak pen earning source. Kopilo council atum kelonglo, sika isi bak longlo ma. Long de. Tangte latum aphan tharli labo. Laso PGR, VGR along kedo Bihari Bongali atum aphan tharli labo. Alar dak council pen alangtum tangka kecho pangli maret, ahem chiki maret. Oh, gari motor chena maret. La mass joining aphan poisa phangno re thelak lak de. Hala dak tharli labo ason ason. Revenue aphan agriculture pen sai teng rong. La council aphan mesen revenue vangji. Tangte kopi pulo keklem ahe ke. Kapherelo. Kali ma lang di. Tuliram Ronghang kapherelo. Lapen kopi apotsi longle puta no na thana hedelo, thana hedelo. Itum ingthan noi pu bomlo, ta ingthan he.